Televidente oyente, nos a sigui mobilisá pa bo ta bon informá pa loke ta trata e dia di djamars. Anochi bai buska meinta tabata bastante hopi hopi awaseru i tambe bientu duru, mas ku 60 konopi ku a asotá e pueblo di Boneiru. Nos tin ku menshoná ku ketu bai tòg riba e dia di djarason ta sinti algun di efektonan ainda. Un bientu tòg un tiki ménos fuerte ku djamars anochi bai buska meinta. Pero un tiki tambe di awaseru, chip chip, awaseru ta chip. Pero loke nos ta bai ilustrá awor aki, bo ta bai mira e diferente imágennan un dia despues e loke nos por yama e rabu di brèt a laga tras pa e isla di Boneiru.